karju kedo apot. Nelitum non labangso achiklo pu kali, arni pu kali, kedam tang penta so-arlo atum aphan a-crime abang ke dopik an hisap si un-e. Lapen la kadokave a-crime keklem tang an a-case tame pini arni ta justice ke ave, ahok aphrang sai longde. Osomar ahin punon, okarjang ahin punon, sarpimar ahin punon, sarpi atum a-an ta mane so-arlo atum aphan a-crime do. Kedamtang 2021 mate 2019 laso adak aningkan ahut ta habit ajoro lake mendu. Kesarpi thektik thektik lo, 70, 73 years asarpi sarbura. Ha mendu along masi banghini pinanso aphan sarpi sarbura pachikanglo nang ado. Halabangso ahut ta non anta komatsi kepathi ma, kopi apotsi kethi ma, non pu ta labangso abirta ta longlelang. Lason thakthak si parni si het alom setame ningkan 52 asarpimar abang ke methang hem rit kedam rit kechoklem dam pen hem kachevang along pensi lason akesung keponang. Api ari ave pen chenglok, pirthe areng anghu anghu kephung pen thang konde dam meme athai avepin pen apran kedam nang. Lata dolo. Seta lata komat tong kapathivek ne, kopi apotlo ne, lata statement ave, lapen rat atum chinidunde. Nep ponlonglo kopo nepchek. Kopi apotlo ma halaso answer abang public aphan pipe. Ma rat ke non kedobom lang atum abang ke kaphere dokoklo, so-arlo atum ke. Even ahem alo ta kephere dokoklo, hem isi angbong setame. La nangdengsi dolo. Lapen lason athak si damtang, mohen nanglitum nangkarju, kuri alam setame lo. Halabangso ahut penang an ok kevai kachejor pu atum amen pen kenep pon dolo, nelitum asong pen chenglok kadokave kaprek kaprek atum setame. Halaso un ahut si Hukuri aphan setame apran armudetlo. Tangte Hukuri pu abang ata kechokche si kedo ma? Mate Hukuri pu abang aphan apran en-e pulote komane komane atum amen lerok pen mo siksa dana pu tong kachematha tong kapathilot ma? Mate so-arlo aphan mane aphai lapu lapu pen chunrok atum aphan aphai pave ponbom nang pu tong kamatha ma? Kata non pu ta pini arni anta ahok apet alamthe abang ke longlelo. Lapen kesung kepho atum setame, kepho ahut ke pirthe alam nangvekji setame aphi abang alam lar abang dokok. Ko kadokave rat atum abang ke halaso alam si bisas det. Lapen so-arlo atum alam ke along abang ke apran karmudet along non, cholangremdet along non, kaita mane compromise alam abang vandet titi. Komane komane aporial pu, komane komane abang ke chipo pu halaso pu alam pangsamri pu pangridet titi. Ko ili angbong atum abang ke ahokpet kachesong pidun atum abang si akechokche chemandet, lason si nangcheplangdet. Lasi non ke kerapdunji atum mate hamphang asong atum ta kaphere dokoklo. Kacherap kachetodunji kachesong pidun abang ta kaphere dokoklo. Pi apotlo pulote a-family atum abang a-stand ave. A-guardian atum a-stand ave. Law and order mate court along ke bang arule punon ta bang family atum statement si enji. Lapen kesung kephovek atum alamthe, alam jor si enji pu alangtum abang lam chelar-et pu ili abang sum lungkrung titi. Tame lasi ning duk meme. Lasi kesung kepho atum setame ahokpet akangsai kelong aphan ke kaita isivet si arjap thik nangji. Lalo. Lapen damtang setame osomar alamthe ko chevak chethan thulo na. Laso alamthe ta pudun thuji. Osomar atum penang an ke itum bang ahem osomar, rong osomar ko chupa porhi thekthe. Posai mo ave, an pacho mo ave, pu osomar kechan kechan atum abang ke, do muchot ahem, thek muchot ahem pulote, chubidunpo, ne osomar lo thekji mene, an e-om kerengdunji mene pu kamatha penpo, osomar chubidunpo. Halabangso abang ta, ahemphu atum abang ta, amethang responsible si en-e do ne, kedamtang ta, Sumila Ronghangpi ta anthaklo. Halabang ta, cholangrem pen pathilot si me kaidutlang. Halaso akangsai ta non anta ahokpet longle. Phones तो ले लिए, but time Ahokpet akangsai atum kehangbom. Ahokpet akangsai homan nangji pulote thilot amonit aphan ke pareng thekthelo mati di. Lasi pareng thekthedetlo apotsi hala ke kachoklemvek, mate kapathivek, kacholangremvek atum aning khainovek abangphu atum aphan tame pathi ponlote lasi equal justice puji ma puja. Nelitum abang ke lo thekthe he, tame equal justice pute homan pute lasi jongdamji ma pu. Setame latum Same equal justice pipe, jail bengpo chiklo jonni jontha, bail aphan latum move po, bang order pipo, bail palonglo papajui pun. Same accident ako kolipo. Pipo lo pulote, diri ri. Athema hala kachoklem, an kaprek abang ta la kajokpon. Jadi, lasi anut kaprek ta ako jokji pu kamatha dokok pensi, labang ke choklem bomlo nelitum. Tangka dolote, jail ke lake, case ke nangpipo jail nangponpo nisi nini. Khub besi 1 hopta. Lapen aphi lote itum tangka paisa pen bail enpo jokpo. La-an avelo, thumthang punishment alongle pu kamatha pensi crime ke nangbat bomlo. Lasi non dobom asorkar, mate BJP sorkar atum, a-slogan kaita pubomji neli, lapen kedamtang kadokave atum ta pulo, lapen chini, Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan abang non kedamtang avedetlo, ta non abang padumelo ma. Athe crime ke arni kali, achiklo kali, non ke apor si dokoklo. Apor atenglo, ghonta ghonta muri si crime ke dolo. Lake not only Karbi Anglong kali, Assam kali, India angkangpi si do. Tangte lake asorkar atum initiative, act, a-bill, pen ke hedi IPC alangtum adhara kimi vanbom. Ta kedotang adhara ta latum chalule. Kedotang adhara pen anle latum chalu akam klem-i punishment pi asonte pini arni ke klem hai abang ave. Crime ke so-arlo aphan a-crime, mentally lahai harassment lahai avidetji. Seta lahai ke latum ke kedotang a-act ta latum klemkle chalule, lapen non akimi a-act ta bonai ke bonai bom tame halaso apot non anta klemkle. Kedotang alangtum non akimi alangtum kipi a-act ateng pulote adhara thekpik lake. Monit atum mane batai pharo matha si choklemji la-an a-act si alangtum selam pon non akimi ke. Ta laso apot ta ini kente jo. A-act abonai ta, dang pameme lang bom ta lapu crime ke, arnisi alongsi bang suri suri so-arlo aphan a-crime pilo. Komatne ke arta ave aphan ke cholangrem bom, komatne ke arta ave osomar aphan theng bom, komatne ke ako adang aphan ke theng muchot pen aphan lo ke damtang doctor aphan ke di, gang rape, lahai si dobom. Do lasonsi nangdobom, crime ke dapat bom. Lasi, lahai abang, so-arlo aphan tong non abang ke politics, crime politics tong pathurong ma pulo. Crime politics pathu-i rong ma pusi matha dam. Lasi non ke kedamtang ke itum me bang adim bang longri si lahai a-message mate lahai a-news ke itum abidun longlong. Sitame non abang ke hem hongthu alongsi itum kelong. Lasi parni si het sitame ningkan 13 aso aphan bihek lang aphan sitame ahem kachubi